khwai champahar pje khobjak Asrambari Amchai Bon Bazaro tini BJP ni habanok nugia sia borok bai hor kuthuni jorao sagoi rijaka phiaba tabubo koktongao sarai ingya sabo soka sabo tamongkha hor kuthuni jorao mohai thongkrung thanglai tongmani jorao phiaba kwbangma thongkrung bodol tongo phiaba tabubo bodol soka ba sabo soka nakiba public da soka nakiba thongkrung thangnai bodlok da soka phiaba abo tabu saimeiya abo ta lukoro wana laijak hor kuthuni jorao o Bon Bazar ni BJP ni habanok no sabo soka phiaba tabubo saimeiya koktongao paithago khwai ni horbuthanai birindia rok thangoi Bon Bazar ni part office khamjakno thangoi horbuthari kha sokjakha 21 tarik 3 मास 2022 ni hor kuthungni jorao no o BJP ni habanok sagoi rijaka nogia sia themrang borok bai phiaba sabo soka saimeiya hora gurioi nangoi chawi tongnai borok soka nakiba thongkrung thungui tongnai borok soka nakiba BJP no chajaya ang tongnai de borok soka nakiba horo berai guri elakar no luti chanai borok de soka phiaba tabuk kokmao saimeiya ko sarai wan laijak Bon Bazar Amchai ni lukurok joto lukurok no tabuk wan laijak sabo soka sabo tamongkha kebo sia hor kuthung jorao kebo nugia phiaba tabuk wan laijak lukurok Bon Bazar ni siming report rohonai Rajesh Debormani report Bureau report tini Kok TV